Lungdam maw, Zeden TV interview program panin ah khatvei muak kik ung. Kei ka min in ah Niang Lo hi. Tuni-in ah interview program ah i holimpih dingin ah ei Zomi sung bek hi lo, Kawlgam bup level a, a diakdiakin ah laphuak lamah Zosuan tate dingin ah a madawk khat ahi U Jerry Kau hi. Hello, U Jerry Kau, dam maw? Dam mah ing ei. Zeden TV hun nong piak lungdam mahmah ung ei. Kei zong lungdam mahmah ing ei, hih bangin ah kei hong holimpih na hih manun ah lungdam mahmah ing ei. Hihpina tawh Zeden TV hong ente dingin ah nang le nang nong ki-introduce masa dia. Aw le, kei le kei, kei thu themkhat hong gen nuam masa ing ei le, kei pen ka khualui pen ahih leh Tedim myone Pangsak khua maw. Pangsak khua hi-in ah, 1991 a piang hi ing. Hi-in ah March kha 26 ni maw. Hi-in ah sanggam u le nau pen guk pha in ah, numei thum pasal thum. Hi-in ah kei pen a neu lam panin ah a nihna hi ing. Hi-in ah sangkahna tawh kisai hi a level tan lang panin ah tan giat ciang pen Kawlpi a om Pangpi Adventist Seminary ah tan giat ciang kah ing. Tua khit tak ciangin ah tan kua panin ah plus two ciang pen UMass Singunau Seven Day sangpi ah kah ing in ah, college pen Kawlgam a om ahi MUAS Seven Day te college, tua tak ah 2016 kumin ah hih bata hi mah le religious tawh sang na na man ing. Hi-in ah tu lai santak pen Pinlong Adventist pawlpi ah full time hih senior pastor ka sep lai santak hi-in ah, zi nei khin maw. 2019 December kha 15 ni hi-in ah, zi na nei ing a, tu-in ah ahih leh tanu Itkim le tapa Joseph, ta nih nei in ah tu lai santak pen Pinlong Adventist pawlpi biakinn huang sungah om ing. In kei i thu pen a tomin ah tua teng hi inteh, lungdam ei. Lungdam ei. Tua ciang kum bangzah na phak pan a music tawh kisuah kha na hiam? Tua ciang la phuak ding pen maw bangin tua suanpi pen ci nong gen thei tam? Music pen bel Topa thupha tawh ka pa pen amah music a uk ci ni, music uk cih takte guitar khawng tum siam cih dan zong hi tuan sam lo ahih hang, amah pen amau i hun ah ci leng mate, amah pen solfa khawng na na thei in ah, na na thei in amah pen la a na uk mahmah khat na hi ci ni in ah, music sisan pen i piancil pan kipan i sungah om in ah music pen ngai thei ci ni. Tua khit takte ka neu lai un ahih leh hih ko cassette khawng nei in ah, tua cassette khawng tung pan a pen ka uten hih Bon Jovi late khawng, Lei Phiu late khawng paw masasate pen amau lei zel in ah ka ute pen a na uk mahmah na hi in ah, ka inn uh pen cassette kihong valval den e. Tua teng tawh kikhangkhia tak ciang a music khat pen bel i lungsim sungah hong teng ci ni maw, i neu tung pan kipan. Hi in ah tua takte lam khat ah hih la phuak nading bangin tua sawn hiam cih leh, kei ka u, kei tunga i tunga mate, ka u Lian maw, ama min pen Ngaih Lian hi in ah, aman pen tul nih le, ka khelh kei a leh, 2001, 2002 kum khawng lai pen la phuak ahi ve. La phuak in ah, tua lai santak a guitar tawh la phuak in ah, la phuak pen ken a gei pan en en e. En en. Ei, a guitar tum thei zong hi nai tuan lo tua lai. Tua lai la phuak in ah, la phuak cih pen koi dan hiam cih pen tua pan thei, aman laibu khat tawh lamal a hoih a sak teng gelh in tua pen guitar tawh a aw guang in la, aw, la kiphuak cih pen hi dan maw cih thei in ah. Tua tak teng pan a, tua ka u tung pan a mate, tua an hong tusawn hi ci mai ing. Tua pan a la phuak nuam in ah, in la phuak cil khawng bel na sia luai mai. Na sia luai na. In ah, koi dan a phuak hiam cih, phuak ka hiam cih leh, tuhun dan a phone khawng i khuasung om gai lo tak ciang a, dawng khat pen a lot i ngah dong phuak hi zen e ve. A khauh 30 vei, 40 vei bang sa, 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 i cimtak dong a sa in ah, tua dan a sak cih tak a sa hi mai, tua dan a phuak hi in ah, tua dan a kipan to ci ni maw in ah, a dik a na, music bel ka neu tung pan kipan in ah, ka ute, ka pate na na uk in tua tungtawn a music sisan bel Pasian in hih sungah hong koihsak khat om ci ni maw. Tua khit takte la phuak nading tua sawn pen bel ka uten la na na phuak in ah, tua tungtawn pan a la phuak nopna lungsim, kei zong la phuak khat hi nuam ing cih khat pen tua in hong tusawn hi cih hong gen nuam ing e, lungdam ei. Lungdam ei. Tua le, mipi hong theihpihna late maw, tua ciang tuate hi le kuan in sa, Cihte nong gen thei dia, Kawl la hi ta leh ei Zo la ahi zong. Hong gen thei mah ning ei. Hi na, hih pen mipi hong theihpih pen a kisam mahmah ci ni maw. Hi na, 2011 kum lai in ah, Singun Au ah plus one. Plus one ka kah lai santak in ah la khat phuak e. La khat phuak in ah, zingsang sang kah ding guah zu hi lai tua ni maw. Guah zu in ah tua zingsang sang kah ding kithawi in ah, sang kah ma deuh a guitar khat man in ah, ka lungsim sung ngaihsun pong mawk e, a khansa ciat om cih zong hi tuan lo. Na guitar khat man in ah, bang la sa ka hiam cih leh, bang la phuak ka hiam cih leh, a chorus mate. Itna taksin thu maw, na nak nuai kam siam lel maw ci. Tua pen sang kah ma ka lungsim sungah tuang suak in tua bawlpak e. Bawlpak ci ni in ah, sang kah ma bawl saisai in ah, phone khat nei e, phone khat hi, keypad phone khat nei, tua sungah record. Tua pen nei, tua pen hi na, tua le, tua pen, ci mai ni, Topan lam hong honsak in ah tua tawh, Sia Kam Sente, Sia Kam Sente in ah, amau lakhui khat bawl ding tak kheh ci, lakhui bawl lai uh maw. Tua bawl ding ci in ah, la kisam cih takteh, kei zong lak e. Kei zong lak in ah, amah, ka lak ah le amau zong hoihsa ci ni, hoihsa in ah hong saksak. Tua tungtawn a, Sia Kam Sen in ah hong saksak mate. Itna taksin thu maw, na nak nuai kam siam lel maw cih pen. Khansa ciat om zong hi lo. Ei le ei seih kul zin pung mawk a, i bawl khat pen tua pen Sia Kam Sen hong saksak ci ni maw. Tua pen i Zomi sungah, Jerry Kap la phuak ci hang kitheih masak penpen na la hi in ah tua pen nei ing. Itna taksin thu maw, na nak nuai kam siam lel maw, nau bang kong sang ngam dia, i pian kidang lua, tun le zua in lungawi dia, ka vangzu bang khum lo, nang sin thu hi e maw, Sia Nai aw. Takte, Zola bel om toto in ah, tuma kum nih lai khawng in ah, Aituam Itna maw. Aituam Itna, US pan Ruth Uaino in ah, a hoih penpen in ah hong saksak in ah, Aituam Itna cih la tawh zong, ei mi sungah hong kithei ci ni. Ka nunna nung ka gelgel ciang, nong itna tumdang diak sang e. Kei lel aituam nong it maw, thupha namkim nong piak nisim in, dik ding huih siangtho a khuan khong in nong pia maw. Nek le dawn sil le ten zong kitasam ngei kei Topa. Sun tawh lei zaw hi kei na thuphate kei a dingin kicing e. Kei lel i za a nong it maw, lungdamna luan khin uh hi. Ka nun sung teng ka zai la aw, itna min hong pahtawi den ning e. Itna Pasian hong it semsem hi. Takte, ei la ah, mate, ina Sian Hoih, i manga Family Gospel te maw, U Lun Sen te, U Kimpi te, U Sangi te, a nau Sian Hoih, amau i innkuan album sungah, kong phat den ding a cih maw. Kong phat den ding a cih tua pen, tua tawh zong, mipi in hong letkhansak ci ni. Van le lei piangsak ka Pasian, na lim le mel sunin nong bawl. Leimi mawhna hangin na nunna tawh nong tan maw? Na hoihna sut cim thei keng e, zei lai-in nawi cim thei keng e, kei lel hi sa nong it man maw? Lai lungdam hi. Nuam lo pha lo in om thei keng, kei a ding ai tuam hoih ngiatte, mundang ni tu khat om sangin ni khat om nuam zaw. Na ang uh lo husan thei lai teng hong phan ni, ka nuntakna bei dongin maw, nong itna le hehpihnate kong phat den ding. Ciang tu lam ciangin ah, bang a, US pan mah in ah U Sian Tawng in ah a dangdangte sang a cih maw? A dangdangte sang a cih hong nusia khinsa, lawm lah hi, sia lah hi, Kimpu Seven te i tum. A dangdangte sang a cih, tua la khawng tawh hong kitheih beh to ci ni. Tuanpu pa ten tong su, mihing le pa po ci, mihing nunna lum mei kai bang lel e. Sawt lo in vul pah thei, lingpak hoih bang lel a, tomvei sung maimang ding meikhu bang nunna. Kiphatsakpih ding om kei, kiletsakpih ding om lo, kineidan kul kei, a kibang vive. Hauhna minthanna ten zong mihing nunna hong gum zo lo, Topa Jesu sung kha muang mi hampha pen a dangdangte sang. U Nuam Lek naulak in ah, hong zem thupha cih maw? Cih khawng teng ei la pen tua bang teng khawng hi in ah. Leimi za tam lai-a kei lel nong puak maw? Na itna hehpihna'n kei lel hong bat maw? Dikding huih siangthote man ngen lo nong pia. Sum tawh lei thei hi lo, na thupha kei a ding. Nisuah pel maw bang, khuamel puan hun zong, tuate tungah hehpihna nitak lai. Lungdamna zaila awi in, man ngen lo thupha nong piak ten, kei lel hong ban maw, nong itna kip tawh na kiang kei nong kai maw? Thu mang lo kong taisan zong, na itna'n hong heisan ngei lo. A kicing thupha'n ka nunna hong sem, nang tawh nong kinai zawsak lai maw? Kawl la ahi a le bel, i hong phulkhia nai lo, hong pusuakkhia nai lo zong om ci ni maw? Ina hong phulkhia sa, hong pusuakkhia sa lakah pen, Wine Lei, Wine Lei ina လက်ခံရမယ် cih khat. Mate rock la khat tua sa ngei. ကံတရားက အဲ့လိုပဲ ချိုတလဲ ခါတလဲ ဝါ ချိုကွေတွေတဲ့ ကံတရားက တကြတော့ ရှိမယ် ကံတရားက မှန်ဆ ရခက်တယ် ကံတရားက မှန်ချင်တဲ့ နန်းထွက် မကိုက်တာ မျိုးလည်း ဖြစ်နိုင်တယ် ဒါကို သိပြီး ဒီနဲ့ ငိုမနေနဲ့ ဒါဟာ ဘဝပဲ ကောင်းဘက်က ကြည့်ပါ ဒါဟာ ဘဝပဲ မှန်ခွင့်ပေး လင်းနေသေး ရလာမယ် Oh, oh. Hey! Bang om lai ding hiam cih leh Billy Lam in ei in ah Christmas la maw. Christmas la လက်ဆောင် a cih tua sa ngei in ah. မုန်တွေ မြူဆိုင် နေ ည ဒီလို အေးချမ်း နေ ည အက ရန် လေး မှာ ထူးဆန်း တဲ့ နိမိတ် လေး ခြေစင် လေး လက်ပြလို့ ပန်းလေး မျိုးလေး တဲ့ မိတ်ရှိ အဖွား မြင်လား ချိုစို့သူ ကင်းမဲ့လို့ အနိမ့်ကျဆုံး နွား ခွက် ထဲ မွေးဖွား ခဲ့ ယေရှု ဒီချိန် တစ်လောကလုံး အတွက် ဝမ်းမြောက်ဖွယ်ရာ သတင်း ဘုရား သားဖွား မြင်သည် ဘုရင် ထီနန်း ကို စွန့်က လူစား သည်းခံ ဘုရား သား မှာ လူသား အဖြစ် ကို ဒီလို ကြီးမားတဲ့ လက်ဆောင် ဘယ်မှာ ရှာတွေ့ မလဲ မျှော်လင့် ချက် လင်း ရောင် သူသာ ယေရှု ပါ ပြစ်သား အားလုံး ကို ရွေးနှုတ် ဖို့ အနိမ့်ကျဆုံး လူသား အဖြစ် နဲ့ သူ မွေးလာ Nini Khin Zaw, Nini Khin Zaw in zong ရင်ခွင်သစ် cih la khat maw. Tua teng in hong kitheih, Topa in ah thupha hong piak a, mi hong theih lawhna la bel tua teng khong hi mai inteh. Lungdam. ဒီလွာ ညတွေ အဖော် မဲ့လို့နေ တစ်ယောက် တည်း ခံချင်တယ် တစ်ယောက် ချောက်ချားစေမို့ မျှော်လင့်မိတယ် ဒီစိတ် တစားတွေနဲ့ ငါလည်း ယူတော့နဲ့ ရှင်ရဲ့နဲ့ သေနေတဲ့ ဘဝ မငယ် ချစ်ပေးခဲ့အောင် ရင်ခွင်သစ် ဆီမှာ မင်းပြောနိုင်ရဲ့လား ငါ့ကို တစ်ခါတလေတော့ မင်း တန်တမိမှာပဲ ကံကြမ္မာဆိုကြောင့်လား နားမလည်နိုင်တဲ့ ဖြေရှင်းမရတဲ့ ပုံစံလား အသိုင်းအဝိုင်းကြားက Phuak ciang maw, bang hun a la phuak, tua ciang bang dan a phuak, tua ciang phuak ciang hileh bang tan pei sawt cih nong gen thei. Ok, ina, a la pen bang hun a phuak cih ciang ina, mi tampi takten bel mood om ciang cih ina, mood cih bel ka ngaihsutsut ciang ina Pasian hong piak, Pasian hong piak hun takteh, bang ci ding a hong suak hi cih ina, a masa na gen nuam ing. Hi ina, koi bang hun bang hun cih om lo, khat veivei pen nitak lam zan lup puan zong hi thei. Zingsang thawh tung zong hi thei hi mai. Maw, in tateng, dawng khat pen bang tan sawt, koi tan sawt cih bel, khat le khat kibang kei. Ina khat veivei ciang ina, kha khat valval, ina a mal le kik zel, puak kik zel cih hun khong zong om. Ina ai hang, a tamzaw pen, in Topa thupha tawh, ta break thei a maw. Ina, nai khat hi le nai khat, ai kei le minute 20 hi le nai lang hi le nai lang cih dan a, ka Topa in a hong piak ziau hun tamzaw. Ina, i tun bangci dinga hong phulkhia nai lo maw, hong ki post nai lo, ai kia le hong ki upload nai lo, ai kia le hong ki release nai lo a late tampi tak pawlkhat bang pen album bup a ka phuak bang om ai ve. Tuate bang pen bel hi dan a nasep pi a nei in a, ni khat a dawng nih ta bik lian. Ni khat a dawng nih ta, dawng nih ta bik lian in a, zingsang lam dawng khat, nitak lam dawng khat in tua pen, koi dan a phuak cih takte a lamal a kibang lo ding a ngaihsun maw, a thu a ciang a pen khen ci ni, tua hi takte a style. Topa in a, amate in a, aman, Topa i biak Topa Pasian in a thupha hong pia in a, tuate pen aman suh cizu mate Kawlpau in a, suh cizu in a thupha khat pen, khaici khat pen in suang tuhsak e. Tua tak ciang a, ni khat a pen dawng nih, i dan album bup bang ki-up ciang bang ni khat dawng nih pai bawl hi mai. Ni khat dawng nih pai bawl in a tua pen a hun zong sawt la lo tuan lo. Topa thupha tawh maw, tua dan in a, tua dan a phuak zel ing cih tua gen thei ni ngei, lungdam ei. Lungdam ei. Tua le tun bang hi leh la phuak thak dingte bang hi leh bang deihsak pen na hia? La phuak thak dingte in a, la phuak thak ding zong tampi tak om ding, la phuak thak zong tampi tak om khin ding ci ni maw. In a tuate a ding in a bang deihsak pen ka hiam cih tak ciang in a, bang a le, i lai tampipi sim ding deihsak ing. Bang hang hiam cih leh, gentehna Kawl la bang khong phuak ding hi leng pen, amate, nga niu chit de, nga gu chit ba ci la, kingah lo i tak ciang a maw, in a take, bang a ka bia san pian deuh mah, a lamal i gualh dan, kaya ni cih mang kisam e. Kaya ni cih mang kisam e. Zo la hi a le zong, a lakam cih khong mang kisam e tak ciang a, lakam khong mah kan zat kul, lai pen sim zat kul ci ni. Tua khit, tua pen nambat khatna, tua la phuak thak dingte tua a cian pe nuam ing. Tua khit takte, bang deihsak lai ka hiam cih leh, music pen ei Zo la bek ngai lo ding hi mai. Zo la bek ngai lo ding in a, la phuak ding ten zong pen, a Mang la in a, tu sung teng bang pen hi, Indu la mate, Indu la te bang pen amau i a chord a bawl dan te uh, a chord a piang dan te khong pen hoih thei mahmah e. Tuate khong ngai hi leng pen, gana slow tektek ahi a le zong, nidang lai a mate, ko, nidang lai a mi gen ngei a bang hiam cih leh, Zomite slow kithei. Zomite la pen hong pai dan ding kithei cih dan a, hong kithei nawn lo zah dong a, a hoih ding a mate, tua ding in a la tampipi ngai kul hi cih pen bel kei bang a cian pe nuam ing. In a, ei i bangci dia, i bawl la khat pen, i phuah la khat pen a hoih nak a leh, i music tumte na siam thei lo lel. In a, a quality nei mahmah le a style hoih mahmah pen piang lo ding hi mai. Ahi hang in a, i la a na hoih kei kei a leh, ci mai ni maw, reference tuamtuam, idea tuamtuam i lakna om lo a, mate ei hi i khankhiatna i Zo la bekbek khong tung ngai a, tua tungtawn bek a la i phuak a leh bel, i music tumte a ding in zong amau i siamna zah pen lakkhia thei lo ding e. Hong sungkhia thei lo ding. Tua tak ciang a, la tampipi ngaih kul hi, la style tuamtuam maw. In a, ei a tanya, a tanya bek hi lo ding in a, la phuak hi a leh, la sa hi a leh bel, tua dan a hi kawikawi leng bel, bangci ding a, ho ma yauh di ma yauh maw, suak thei, tua tak ciang a, la phuak hi a leh bel, tampi tak ngai ding. Rock zong ngai ding, hip hop zong ngai ding. Hip hop te bang a lamal te khauh pai thei lua hi mai. Maw, cik thei lua. Tua tak ciang a, hip hop khong zong ngai ding in tua dan in kisin leng pen hoih mahmah ding hi cih pen kei bang, la phuak thak ding khang thak, ei Zomi sungah mate, lawm le gualte pen, tua dan a phuak zong tampi tak om e, ahi hang in a, kei feeling tawh tua pen kei kong thapiak nopna hi sak ni, lungdam ei le. Lungdam ei le. Tua le dotna dang khat ahi leh, la pen, la a phuak bek maw, ahih kei leh a sak zong sa, tua ciang album bawl khit sa, ahi zong bawl lai ding cih na nei. Ok, lungdam ei le. In la bel, Pasian in bel, kei le kei ka kitelna maw, ka kitelna, la bel a sak sang a phuak lem zaw. Ahi hang a, sa nuam mahmah i se. Ahi hang a sa nuam mahmah na. A sak nopna pen tu nung ciang mah bei na, bei thei lo hi. In a, ci mai ni na, mi dan a, sum khong lut kik kei, sum khong ngah kei ci om hi lo napi in a. La pen bawl cih taka bawl in sak cih taka sa hi nong ahi ve. In a 2019 kum in a, a thak maw, a thak cih album khat. In rock album dan suak ve, ahi hang, slow zong bel pa veve na, in a tam, a mia su bel rock la vive hi na, tua album khat bawl ci ni. In a, tua bel hawm khin ta ci ni maw, tua pen hi VCD, DVD pen tham khat lap mialmial e. Lap mialmial in a kihawm thei lai ci ni. Ahi hang in a, kitam bel kitam zat not lo maw. Tua khat hi in ci na ka bawlsa pen. Tua lo, ya na single a dong khat dong khat ta bawl bel. Den a ka cih dan a. Mate a phuak bek hi lo, a sak uk luai tak ciang a. Bawl, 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 bawl mah hi maw. Ina bawl, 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 thang kipia, tong kipia lo tawh. Ai hang, i lungkim pong e. A om lo khat i bawl a, tua dan a i hihkhiat theih pen i lungkim pong e na tua bawl ci ni. Ina, tu le si ka bawl lai san tak ahi a label, Kawl la. Kawl la album khat bawl maw. Kawl la album khat bawl ina tua pen Zo Khin. Zo Khin ina, music band pen, ya, kei ka personal band ci ding hiam. Orion band tawh, ka lawm teng tawh, tum ina, mixing pen San Mu Thet maw, San Mu Thet vive tawh hi ina. A la pen man khin ai hang, ka ngaih ciang a hoih ka sak loh pawlkhat om e. Tua tak ciang a tua hoih ka sak loh teng le, a la thu pawlkhat pen cancel kik ina, tua a ding a phih kik ci ni maw. Phih kik ina, coming soon hi lo dia. Coming soon bel sawt thei pen maw. Tua le tua album pen bang hun a nang hawm zo tam cih nong gen thei diam? Ok. Ina tua pen ka hanciamna bel sawt mahmah ta maw, sawt mahmah ta ci ina, khui khatna, album khatna a thak ka man khit tak ciang ka kipat pah. Ka kipat pah ina, kum 5 bang sawt tai. Kum 5 bang sawt tai. Ai hang ina, i Kawlgam khun hoih loh zia teng tawh, tua ci dan a a kikoih cip phot ci ni maw. Ai hang ina, a hi bel a manlang thei penpen ina ci ni, ina a kum khawng, a ni khawng i gen takte, i gen kholh takte, a tua ni hun lap a hawm thei kei le hang. Lem lo e tak ciang mate ina, a manlang thei penpen ina, hawmkhia nuam ing ina, a hiang ina hawmkhiat tak ciang ina pen, CD khawng lah hong hi thei nawn lo e takte, USB tawh maw. USB tawh, tua dan a hawmkhia nuam ing, ina, kong hawmkhiat tak ciang ina zong, tha hong pia un cih ken tua hong zon om lai ing e, lungdam ei. Ngaklah mahmah hang ei. Ok, lungdam ei le. Tua le, la na sak ciang maw bang la style lam nopsa na hia? Ok. Ina, la ka sak ciang ina bel, nop ka sak bel. Ina, bang a hong dal om lo ding e. Hong dal om lo ding ina, aw, thengke ci om lo ding ina, lawn khe mang ding. Rock la dan khawng suak ve mate. Ina, modern rock khawng nek taka ong zia ding ina, aw, bawl kul, bawl luat kul se lo. A hi au ya khong a tuate pawl pen a hamsa zaw e. Ina, deih taka ong bawbaw ding, deih taka thaneih za, tha sa na, sak ziahziah theih nam. Tua dante na pen, kei nopsa zaw ing cih ken tua ngen thei ning ei, lungdam ei. Lungdam ei le. Tua le, tun khangthak lasate maw, tuate a dina bang deihsak pen na hia, na deihsak khat hong gen ve. Ok, khangthak lasate, ei zong khangthak mah maw. I kideihsak ci ni, i kideihsak ci ni na. A masa na, ko pain la neih ding deihsak ing. Ina hi zong ka Facebook tungah zong post zel ing. Ko pain la, ei i la ngiat neih ding. Ka cih takte, tampi takten, nang la phuak thei ve te, nang ko pain la na nei mah ke, ci ina, a lehlam ina ang comment in, ka gen nopna tel lo e. Tua zong hi tak pan ina, a siang ina ang gen nuam ing bang. Ko pain la nei ding i cih takte, la phuak theite bek ko pain la nei ding cihna hi lo ina. Ei i la, mate, ei i la, ei i la cih takte, i lei zong hi thei, ei ko daing i phuak zong hi thei. Ina, ei i la hi ngiat ding. Mate, gentehna khava la hi lo ding. A kisak khinsa, midang i saksa, a minthang khinsa la i sak kik hi lo ding. A om nai lo khat, ei i la tua tawh minthang sawm ding. Tun ei mi sungah, lasa siam tampi tak om ci ni. In tuate khempeuh pen, ei i ko pain la tawh a minthang hi ding. Gentehna, U Thawn Kham, minthang mahmah mi ai ve. In, amah mi phuak la tawh amah minthang lo. Ama la ngiat tawh minthang e. Mate, tua hi na, tua, mi phuak la pen sa lo ding cih nai lo, a sa ding. Ai hang ina, ei ko pain la ngiat i neih ding tua pen. Kei bang deihsak mahmah ing. Ko pain la ngiat, koi ah pawi a maw, pawi pai ding maw, mopawi maw, ai kei le crusade maw, koi koi ah pai ina, la i sa zong. Mi a i sak sang ina, ei a la sa le. Tun ei bang, ei Zomi sung khawng, Kawlgam sung khawng, a na sa khol lo ven. Midangte bang amau khuan ngen lo a, midang la kisaksak le amau taya a kisuai a, thong a kikhia, sum tampi a liau e. Tua tak ciang a hi pen, bangci ding a, i olno tak a ngaihsut huai lo maw. Olno tak a ngaihsut huai lo, thuk mahmah ahi takte. La phuak theite ei a i sak hoih mah e, hoih mahmah. Ina, a phuak thei lote ei a ko pain la i neih loh hang ina, ei ko pain la bawl ina mate, lei ding maw, mi phuaksak ding maw, sanggamte kiang pan ngen ding maw, tua tawh pauh sawm ding, tua tawh minthang sawm ding. Khava la i saksak a, i pauh mahmah hang ina, la siam ei cih bek hi ding a, ei a hi lo. Mate, tua pen a tawntung tua, ei a i neih ding tua, number khatna tua, deihsak ing. Tua khit takte, ka deihsak lai nang bel khat ci ci na, ken gen lai ning. Ina, ka deihsak lai pen bang hiam cih tak ciang ina, tua bang ina, khava la khawng sa a, khava la khawng sa a, bang lo khat peuh i hih tak ciang ina, original artist te pen, credit piak tangtang ding tua pen thupi sa mahmah hi. Maw, thupi sa mahmah in ah. Mi tampi takten a dang bang tua credit deih, tua khong, tua zahta kul liang kei a ci zong mi tampi tak om thei ci ni. Ahi hangin ah hih pen a dihkah laphuakte pai lam panin ah amau i lawhtak pen laphuak tua ci ai ve. En kei bang ka laphuak cil lai a, mate ka laphuak cil lai, ka laphuak cil lai kei hong kilei cil a, khui a sung a pa ding takte laphuak Jerry Kap ci min a kigelh ding pen ngaklah mahmah e. Maw. A dang ei laphuakte khong sum a, tua dan a, tu lamte thawmkhat i muhna zai zaw deuh ci ding a, kipil zaw deuh, i muhna sangto zaw deuh in ah, mi tampi takten pen laphuakte zong credit hong pia tangtang ta uh cin. Ahi hang nidang a pen laphuakte ei mi khui a minthang mahmah pawlkhatte en lecin, laphuak credit pia se lo. Thei kei leng a lasapa i phuak vive ka sa hi. Ahi hang ama phuak hi het lo cih dan. En tua khawngte a laphuakte khawng in hih pa i lasak pen kei a phuak hi veng, ka min zong gelh lo hi ciang kei kiangah hong gen ngei ngiat zong kei bang zang e maw khat vei bang. Tua cih dan hi na. Tua tak ciangah online tungah Facebook tungah i post ahi a, koikoi i post ahi zong hi na. A hoih penpen a bel a la neite kiangah tua la kha va sa nuam ing, tua la online tungah post nuam ing cih khuan ngen ding. A sak kei ung ci ngei lo ding, na phuakte. Sak kei, a mawk sak kei ung ci ngei lo ding. Mate, a hong ci zong bel om a le om mai thei maw. Kei bang bel, kei bang kingen bang hi le bel sak kei ung ci bek mah lo ding. Sak khuan pia lo ding, track a kisamna. Cia, tua dong ciangah pia ding ci ni. Ina, ahi hang ina, pawlkhat den bel tua dan a dih lo zong om ci. Tua ina, tua ya le, bang ci ding a, a khuan ngen masa ding. Kei kong deih sang maw. A khuan ngen masa ding in. A khuan ngen khit takte, Facebook tung i post takte zong hih la, original singer tua, composer tua, music tua, credit pia sitset ding. Ina, hih pen, hih credit kipiak pen, la le music bek hi lo. Lai khong a kipan a mate, ei ut thua, ei ut thua copy paste in hih ziauziau lo din, a mui in te credit piak tantan. Tua credit i piak pen, i piak pen pa nu vang a pia hi zaw lo in, ei le ei vang a kipia. Credit pia mel lo a, mate la siam mahmah san tin to ziau. Credit pia mel lo cih pen bangzah ta i siam hang, ei le ei a kisohchah hi zaw maw, ei le ei a vang a kikhesuk hi zaw. Tua ina, mi credit i piakna ina, amau vang a pia hi zaw lo hang, ei le ei i manphatna, ei i value khat pen koi tan pha hiam cih a kilatna. Tua tak ciangah khangthak lasate khempeuh, mate, lasate khempeuh, lawm le gualte khempeuh ci ni, kong deihsak a, ko paing la nei un. Tua khit tak ciangin ah, mi la na sak uh a le zong credit pia tangtang un ci ken tua deihsak ing ei. Ina, deihsak tampi tawh tua teng gen ni. Lungdam ei. Tua le, Kawlgam bup ah guitar siam pen mate, tuma kum 20 val pan tuni ciang dong mah a ngah lai Iron Cross ah lead tum Sia Chet San Maung in ah guitar khat hong pia cih za ung ei, lungdampih mahmah ung. Hih amah hong piak tawh kisai in ah mate, aman bang hangin ah hong pia, na gen nop a om bangbang gen dih. Ok, ina, hih tawh kisai pen, a masa in ah, hih lai panin ah lungdam ka koh nop ah, hih Sia Chet tawh ka kimuh theih nang mate, ka kimaingap theih nang, ka kiho theih nang a, kei hong meihset masa pen, a ni neu maw. A ni neu cih pen U Suih Lun maw. U Suih Lun hi, i tak pan U Suih Lun lungdam mahmah ei, lungdam ko ing ei. U Suih Lun in ah, kei hong meihset in ah, la puak thei tua bang, tua bang om hi ci in ah, kei late, Sia Chet na khaksak ci ni. Tua tungtawn pan a, kei tawh Sia Chet kizom in ah, kiho thei tua bang tak ciang a, ken Ngenge le a ding, a mate a tanu maw. Ngenge le a ding la khong bawlsak in dawng khat, dawng nih hiam aw khat, pia ngei ing, in amau bel bawlna kin cin maw. Tua takte MYC a ding a den a ka gen, Billy Lam in ei lasak maw. Lasak pen, tua pen, a free a pia ci ni. A free a pia in ah, amau tawh i kimaingap khak, i kitheih khak limlim pen, angtang lo tai tak ciang a tua teng pen en, amau pen bang ci ding a music a nuh pinya ci pen bangmah la lo a, i lungdam luat man a amau tungah lungdam lahna bangmah mah zong lamen lo a pia ci ni. Ahi hang, amau pen, tege, Kawlgam bup level a professional mah a om in ah, tua bang a mate in ah, amau zong, amau i lungdamna pen thuk kik nuam e. Bangbang hi ta leh, Yangon nong pai khat teh hong bang in, hong ci tangtang in ah, tua leh, vai nong, tuamtuam tawh, bang ci dia Yangon pai nang thu zong om lo ci ni maw. Thu zong om lo ci ni in, ahi hang, a hun lem khat hong om tak teh aman hong lungdam kohna ci in ah, a guitar maw, Mantic guitar khat. Ama letmat ngiat thu a e. Tua pen hong lungdam koh kikna, lungdamna hong lahna suak ve. Maw, tua guitar hong piak hi in ah, hih guitar hong piak tawh kisai in bel angtang mahmah ing. Angtang mahmah ing in ah, kei bek hi lo maw. In ah ko, hih, ka naseppih ka lawm Sia Biak Khai zong aman guitar khat na pia masa ngei maw keima a. Kei pen a nihna suak ve ing. Ina hi ina tua takah amah i Sia Chet i guitar le song piak pen, ang piakna thu pen tua dan maw. Ina hi tawh kisai na pen angtang mahmah le lungdam mahmah ing. In Zomipihte Facebook tung pan zong comment khawng tawh, like khawng tawh hong lungdampih khempeuh tua zong hi lai panin ah lungdam ko kik ing ci ken tuang gen nuam ing ei. Tua le dotna dang khat ahih leh US khawng na zin ngei na? US zin ngei na ci leng pen zin ngei lo. Zin ngei lo in ai hangin ah zin dektak ngei. In tuma kum nih, kum thum lai in ah US kei nih vei kisam ngei e. Nih vei kisam ngei in ah i Zomipihte maw, ZIUSA te in ah Zomi khawmpi bawl zel uh ei ve. Tua bawl zel uh ang sap masak pen Kawlgam, Myanmar Idol a minthang Tang Khun Caw. Tang Khun Caw tawh, kei tawh, Yangon a U Lia Lian tawh, ko teng thum, numei khat pasal nih ang sap masak uh a pen i mipihte in deihsak in ang hong sam uh ei ve. Ai hang, tua tungtang pen Covid hang a zum ding khempeuh kikhak in ah, tanyung kilut thei lo, pai thei lo. Tua khit takte, a kik takte khat vei ang sam leuleu in ah, ka mang, ka khilh kei a leh kei tawh, Vung Hoih tawh, Niang Lek tawh, mei kua teng bang teng a le, a min tua teng bek ciamteh kha vat ing ei. In ah Vung Hoih le Niang Lek bel pa. In ah tua teng khat vei ang sam leuleu. Tua le tua gam buaina vai tawh maw. Gam buaina vai tawh pai thei lo leuleu ci ni, pai thei lo leuleu in ah, in US na zin ngei na cih bel zin ngei lo, zin dektak ngei. Ai hang, tun Pasian upna tawh, lametna tawh mate, mai kum ciang khat vei try lo dia. Tua ciang a lem a leh mate, i tua i khui, Kawl la khui khawng zong hawm khop lo dia mate. US a sanggamte in deihsak in hong sap a leh hong pai ning ei cih mate, tua lametna tawh, upna tawh gen ni, pulak ni maw. Tua hi in ci le, lungdam ei. Tua le thudang khat ahih leh bawlung kisuihna, bawlung team kua a pi na hia? Bawlung maw, bawlung pen a gam ah England a pi. Club ah pen Manchester United. Man U gum a thih neh ci lele. Ina Manchester United pen siam lo maw ci leng, siam lo lo. Le cih taka lele. Ai hang, mate, Man U mah Man U ve hi mai. A deih, a deih, a ci a deih ngiat hi mai ngei. Man U a pi ngei. Okay. Lungdam ei le. Tua le ZNTV tha hong piate kiangah maw, na gen nop, na vaikhak nop om na? Okay. Oh, lungdam mahmah ei. Na leitung mun tuam gam tuam panin ah, online tung panin ah hih ZNTV na, ei mi sungah media kician penpen lam khat a, i lamet i muan i suan ahi ZNTV tha hong pia a tano mimal kim khat ciat tungah tuni a interview nong et man un ah zong lungdam mahmah ing ci-in ah lungdamna kong pulak nuam hi. Tua bek tham lo in ah hih ZNTV tha pia ciat ni in ah hih sung panin ah mate, ei panpih theih zahzah in ah panpih ciat ni cih zong gen nuam ing. Tua khit takte hih ZNTV tha hong pia mimal kim khat ciat in ah, i Zomipihte a diakdiak in ah kei pen music lam tawh kisai hi zaw ka hih manin ah music uk a, music hong bawl a, music tawh la tawh hong hanciam i Zomipihte khempeuh, mate, i Zomipihte khempeuh thapiak siam ni, panpih siam ni cih zong ken hong vaikhak nuam ing. Tua bek tham lo in ah Topa Pasian in ah hun lem hong pia a, mate, US khawng kong zin theih a le zong ka Kawl la album zong hong hawm sawm ing, gelna nei ing maw, upna tawh. Tua manin ah tua khawng tak ciangin ah zong tha hong pia un, hong panpih un in ah cih kan hih ZNTV hong en ka Zomipihte khempeuh hih lai panin lungdam hong ko nuam ing. Tua bek tham lo in ah hih interview program hong gelsak hih ZNTV makaite khempeuh tungah zong lungdam mahmah ing ci-in hih lai panin lungdam kohna hong nei nuam ing. I vekpi tungah Topa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Amen. Lungdam ei le. Lungdam. Nong hopihna aw nemin hong thakhauhsak hi. Nong ompihna kei ading gualzawhna lampi. Nang bang hong telsiam om lo hi, nang bangin na nei om lo. Nang loin hi thei keng, nang loin hi thei keng e, Topa Jesu. Khuavang lam khim bang zing e, a beisa ka nuntakna, tu laitak le ka mailam zong hong uk in, To Jesu, nang tawh lo in kei lau lua ing e. Lui zel kap zel nong ompihna sung mah nuam ei. Dotna khempeuh dawn nading Jesu nang na hi. Ka lametna nang na hi, nang sung bek ka khamuanna. Nang lo in hi thei kei, nang lo in hi thei kei ngei, To Jesu, nang lo in ka tuang lam khim bang zing e, a beisa ka nuntakna, tu laitak le ka mailam zong hong uk in, To Jesu, nang tawh lo in kei lau lua ing e. Nang tawh lo in hi thei kei ngei, ka khamuanna